Hai bayrong nor nai tong kobro kotoma YouTube channel. Phading hangke tini belaino nangmani tai belaino khnatok tai belaino sung wansok tai. O kotoma no khnawoi. Phading ke o kotoma tamo hangke tiriya soritro no. Tiriya soritro tamo hon. Omong kha tiriya soritro. Tiriya soritro ongkha brirongni tomung samung no hanani nango. Tai Vishnu Bhagwan sanani nangka tiriya soritro no ongkha jemotai atai rok phunuse brirongni tomung no busi miya hangke sadharanto munchu boror la borok bake busi mane hene Vishnu Bhagwan sanani nangkha. Buibi tongnanyo bohno tiriya soritro. Tai baksa nijini bwsai bwsa tongtoi je poribar tongtoi yakare je buni onyo kumun chalaro bakhe ajage khari thangmani abono bohno tiriya soritro. Tai potre pod je obai ligi sigi je bri rongni thani je nujangmano hono tiriya soritro. Phadi hangke khajang takote buksong sino sara tirprabo je sini tipra sarok je kumun jatiro be kajak baimarok tai khari thanglai marok goba mano je social media rogo nugjanani nangkha tamni bai hingke sung o je tiriya soritro tamno hon abo sung busiani bagoi tai o tiriya soritro tamo sung omono kaham ke kasong lai khnalai tai serai khlai sebai sukurwoi ang sai khnarwano tai o tiriya soritro no saimang kahangke sini je o kobro kothmatei khnawoi sini je tipra sarok hayake je tipra jogrok kharlai glak kumun chalabai kharlai glak bairao buni bihik bwsano tui kharlai glak ang omo 100% no ang asa khayu tai norok o video no khnangai belanyo khnatokjagano tai naite norok norni bwkha kölögia sani tai kölögi poja sani sikang norok like comment share tai subscribe bell icon khanya bagoi tapokdi jate ano video tebo kaham obahai nangmani phagyangke norok nai manate salsa mata rukmoni bo Bhagwan Vishnu no kaisa prashno khlanyani nangkha. Bhagwan Vishnu tamong gei asuk je o has hakao je buri rok asuk nijini bwsai bwsano nijini family no khibai onyo suk kumun chalaro bakhe nijini asuk bwsaino maya krei nijini bwsano maya krei khlainai onyo chalaro bakhe kharani klaikha hwnai je mata rukmon tai aproke Bhagwan Vishnu sanani nangkha omongkha tiriya soritro tai o tiriya soritro o jara buri rok klainai rok hangke borok musung jangmani jora tongo tai borok musungui phaiprungke nakoi bwsai nakoi bwsa nakoi poribar nakoi ama babu nakoi ani mansorman abo borok kuno phuno busia hwnai Bhagwan Vishnu sanani nangkha tai a jora o jodi borok musungui phaimani jora o jodi kambas na hno haike sagmotok hno chasmai hino obahai borok ma tongya hangke borok ni saksak thynani pun gosinai tai nangkhangke bwsaino pun bwthari manai bebak phuno yakari manai tai kuno phuno lasina kirna hmabo borok sia ngai thanai tai sudu borokni musungmani je chasmai haike sagmotok je kambas na abo simise tongnani borokni bagoi wansogu tai bebak borno phuno borok nangkha bwthari phuno thangmano maya doya bebak no pogui thangwa jorao hwnai je Vishnu Bhagwan sanani nangkha tai nung jodi o je tiriya soritro no businani hingangke klai sakeno nung businai o tiriya soritro no businani hingangke nono kaisa example haika ba kaisa kothoma nono sanani nangnai tai nungo kothoma no nung kaham ke khunjo kaisong moinai gyan roi khnaka hangke nungo kothoma no kaham kono busi manai tai tiriya soritro tamno hon abono kaham kono saibo manai tai o je tiriya soritro no jara businai rongni poribar hongke belakeno suksuking nai tai bini je bihik ingthang bwsai ingthang kharui baira rogo thangla khwnai kebo nijini poribar no khibigla khwnai Vishnu Bhagwan sanani nangkha tai mata rongmoni bo saka nung kaham kono sadi tai ang kaham kono gyan uinai khunjo kogerke khnanai Vishnu Bhagwan no bo yak jor phainai bo sanani nangkha kaisa rajyo o muni belai kheno gyan gwnang tai sikato bo belai kheno kwbama raja rokno bo gyan rwjak tai bo tiriya soritro belai kheno kaham ko bo saimano tai gyan bo gwnang
tai bo bolong saisung no topisa khlai tongnani bo nango tai salcha hangke raja masa bono belai khono mutu manjagoi samung nangjagoi maya nangjagoi bono berainani tumnani bagoi je bini rajo je bini rajoni je senano thangai naigradi omuni no hnai dagi rohnani nangkha tai bina sipai bo doti phainai je omuni no sapanyani nangkha nono sini moharas khatangjago tai nono kaise samung banangjago rajbario phainai sini moharas begisa malai phaidini o sipai sanani nangkha tai omuni saka nung himchokdi ang teruk phai tongo hnai sipai no sanani nangkha tai kubui no omuni teruk bo rajbari bekha bo himi thanani nangkha tai bo hage himi thangte hingangka no horungruk saringai ngnani nangkha bo tai wansona nangkha bo jeske puno kaise jagao bo lenglawi heke ba thuine o horno aine bo hanya hai je rajbari bekha thangana hinani nangnai hinai bo wansonani nangkha ta hake himi thangte kano kaisa nok kahama lama gana kanungnani nangkha banok bisingono bo himui thanani nangkha thangai ri kahangka no aro hwsangmui no nuguirinani nangkha tai hwsangmui no bo sanani nangkha angkha rasmehlo thangai tongo rajaring homa bai tai ang oro tini horngai thangma bai ang no noro oti singai jamano hnai jo hwsangmui no swngnani nangkha tai hwsangmui rok saka je tamo mayang nai ningba horsani bagai ba tai oti singgangke oti srongka je mutai rokni soman aboni bagai singno ador khlaino no singtino horsa lairing no rohornai hinai o hwsangni rogo sinani nangkha tai aprke abo sai sanani nangkha bihingno je bona ador khlaioi nang jate samung numung rok rafaigra dihnai sanani nangkha tai o bihik borok je muni baike bini bwsaino samung numung rok kahamke no rwphai charnani bo nangkha tai sabai paihangka no bwsai sanani nangkha angka khetowo je twirinani thanani nangna tai nungkha je o muni no bini bisna rok aram khainani bagoi nung sap sutra khlai kahamke boire dihnai bwsai hangke kheto twirinani bagoi thangka afruke no o burita wanso kahangke bo dati je bina je samung no je muni ni bisina no sap sutra khlai thik khlaibai bebang no ready khlainai rebainani nangkha botai mutu manjanani nangkha bini je onyo sela onyo komuni sela baghe bo phacha dati thanginai malai phainani bagoi tai bo sajugoi pabdar phuloi akuino nongkhori thanani naikya tai munino saiklang thangka nungoro aram khano rokoi thuinai nung res khaimanana tai angwar kisa ani dolai malai phegerna ang dotin phaina hnai munino saiklangai o boroi nongkhori thanani nangkha tai abake nongkhori thangmani lama dego soikya hangkano bwsaino nogo phirok phaimani nuhunani nangkha tai aproko boroi bo phirok geinai nogo phainani nangkha tai aproko bwsai kisa soang nungene phainai higno sung phainani nangkha ang nok grisani nungaso kajolok phuloi paldorok phuloi nai senten nuinai nung biang nongkhori thana nai hnai bihingno sungnani nangkha tai bihik saka angkha nongni kutulia angoro muni baikase ang seba khlai tongo hnai o bihik paji sanani nangkha bwsaino tai o bwsai joli jangna nangkha je nungtang ano paisa angnon nugeda hangke bihik sanani nangokha je nung onyo burinyo se ano jakti ke nukhna hnai o bihik hakeno boro walai lainai jo bwsai phungni phungtam buinai je nokni palawo khlainai bihing no khawi tonani nangkha ta hake tonde khano o chwa kefek bo mutri thanani nangkha a jorawo hangkano te khorso burini dol bini haini choritro bo o nogo habinai phanani nangkha tai bono nuk phanani nangkha je nokni palawo ke bono khajak tai bwsai hingka chwa kefek khlaijake tai bini dol sanani nangkha je nung baisila malanya bagai nono nasingjak nungtang oro nini bwsai keba kefek nungka pala khajakna nangkha hnai sungnani nangkha tai a je bihi khajagai tongnai bosana nangkha ani bwsai ano haiheke buinai ano khawi tongkha hnai sanani nangkha tai aprke bini dol saka nini jagao ang khajagai tongsinu boswa kefek basa saimangla tai nungba nini sela baike malai phasi di hnai abrni khengene bo khajagai tongnani nangkha tai aprke no oswa kefek bo kisasa sisa winai bihigno nugune khairu jaginai bokok sana nangka je nung ko sisidi
tai obai tomong tongliya tai ang obai ke pai sali hinai nung gosidi nung hake gosi angke nono phiogere ne hinai bini bihik ngjak teibo siniyawi kok sanani nangkha tai a je bini bihik ni bini dolse khajagi tongmani bo kok sarakliya tamni bagui hingke khorangle busi thanayo so kefek abon bai bo siring saka tongnani nangkha tai aproko so kefek haina hai bo akong kok sanani nangka ang tei mo hai tomong tongliya ang tai kumun selabai tongliya tai ang nok kori sin nongkliya hani nungko sina gosidi nono phiogere nai ni sapro hangkano je oburi haina hai kok lilarkan tongkha siring sake tai hake tongmani bagui no bini kok yasak jak yangai je osla joli jagai nai bono bini sakur kari nai bini bukungo rawi nani nangkha te aprka haina hai oswa kefek joli jagai ni bo thunani nangkha apro keno bini bihik je buni selabai malai nai nogo phirogi phainani nangkha te aproke bini dolno bo phiogir nani nangkha tai bini dolni je bukung rajang nuguni bo wana jangnani nangkha tai aproke bini dol saka nini bwsaingka belai kheno pal khaya belai kheno soitan belai kheno walai kra bukrak swang nangkrak nungbobai bhage tongiman hninai je sanani nangkha tai aproke bini dol saka nungo swake phek nono bunai toknai nono sastirnai nono aseke satogo pitogo hangke nungbobai bhage tongimanai nung onyo selabai phuno nung khair thangchiri ninai bini dol nongkori thanani nangkha tai aproke no je o bwrui bono help khlaipani bwrui bukung rajak bo bahake nogo bwsaino mokhang phunuginai tai aboni cinta bai bo budi karima asugoi budi phaji yangai tongnani nangkha tai bini bwsai hengke rajani sipai tai nyono phungai hangkano je bini bwsai teitukui musunai raja ni je sipai ni posak sumunai sengrok kairi uinai bo nongni nongkhonani naikha tai apro bihik bono mokhang riya tai hapino o bihik bono kutuknani nangkha angkhaba tamo o nokni nokorani dangsi muni dangsi angkhaba bebak samono khlaisin khlai paliangnai nungkhaba a je sipai simi ngei to tongonai hini bwsaino nangnonya belakhen kutuknani nangkha tai a jorang kono bwsai yago sengtijak joli jagni bo khitari ririkha tai khitari rikangkano bihikni yathego nangai kahsanani nangkha tai aproke o bihik tebo joli jagnai kamna nangkha nungtanga ani bukung rasuri ni kabai jiri khonani nangkha tai aproke no bwsai hingka ang to nini bukung khite bole ang to nini yathego simsin nangjak bole ni saprong kano paisa sari ninai tebo bo bwsaino kutungnani nangkha aproke no bwsai wana jana nangkha bahake abo a bukungo ba nanginyani nangkha hnai bo wana jaki palamaliya tai bihingno bo mapsanani nangkha angkha joli mani baise abo senghani khiteri rima baise ninara hake nangai siru ano khoma khlair sidi map khlair sidi hnai bihingno sanani nangkha tai aproke bihik sujok manjagui nai tamo khlaika hangke omoni bichar ngnan nangnai ang tini rajano okok sainai hnai bwsaino bodra nanani bagui bo yakna se naliya tai bwsai bihik borok rajbari thanginai rajano sainani nangka je bini bihik maharaj ani bwsai ano belai kheno satogo ano belai kheno suang nunginai buphayo tokphayo suk santi kroi belai kheno sastiru tinike nahadi ano bukung rakha yathego rai rekha ang bahaya kathang tongmanai nungnani bichar khlairodi tai ano bwsaino aseke je sastirdi bini onyenyo tui bono phasi wadarise bothana nangnai maharaj ni bo maharaj no kaha ko khe sainani nangkha aproke je raja bini sipaino sungnani nangka nungtangai nini nihingno nung bukung rasuire tai yathego kasasare re hnai sipaino sungnani nangkha tai sipai sanani nangka ang kisa joli thangmani bagai ang sengkhiterma bai asa kasasau hnai sanani nangkha tai bini samung ka kisa korom otho tai kolom tiklaija tai gaibri jaka bo okongno sanani nangkha tai raja wansukoi naka okongka kubuno bo bini bihingno bo bukung rai rekha tai yathek rai rekha aboni bagani bo gaibri jak tai kok sana korom othoke kok saungnai o raja wansuknani nangkha tai aproke raja sairnani nangkha je bono phasi wadar no rnani nangkha tai o phasi wadari paimani por hngkano je o muni bo bin nogo sopainani nangkha tai o muni saka bono nung ngkha alangka bwrwirokni je kriya choritrono kahamkha wansoi sani nung hailangkha no rai ruine bono phasi wadar tarokrodi
o tiriya choritro wngkha businani kutuk aboni bagui no o muni saka je o bwrwi rok wngkha belai kheno tiriya choritro o klaijak tai ang wngkha evidence tei proof tongo ang je lama himfaifuru ang boni nogo se bisram khlai thuine akoi phaio tei gotona rok belai kheno nukjak puila wngkha je oba hai khetao je trirna ni thangchani oba ke bwrwi nongori thanglainai borok mohai ke khai tonglai walai lainai je temasa bwrwi phainai boni help khlai painai hakese bukung raja go hninai bo srai ke raja no purup soho bo sai khnarnani nangkha tei aproke raja bebangno busi manani nangkha tei aproke a bwrwi rokno phasi order na bagwinai order rnani nangkha tei o sala rokno hingke bo phiogi rnani nangkha tei aproke a bwrwi rokno phasi ri bwtharnani nangkha tei borok kwnui a bwrwi thwi paimani pore hingke no borokni phola jomrajani yago soginani nangkha borokni phola jomrajani yago soike hingke no jomraj swngnani nangka je chitragúp no jeho bwrwi mangnui je thwi sinar sopaimani borokni je lekha jukha haike borokni bwsajor tei dormo kormo khlai phaikya bwsa pap khlai phaikya abke saikhanar tikhnai chitragúp no swngnani nangkha tei chitragúp boi philinai nainimani o bwrwi mangnani belai kheno tiriya choritro o hamya jwngjalo klaijak tai jomrajano bo bebangno kok pai sanani nangkha tei jomraja saka o bwrwi rok wngkha nisini bwsai tongtwtwi onyo chwla komuni chwla rok bai tongmani bagwi gur pap belai kheno borokni pap tongo tei o pap no susana bagwi hingke borokno horni kundolo se marwnai hwngnai jomraja order ri khangke o bwrwi mangnui horni kundolo khe borok sasti rwjaknani nangkha phaidingkhe bairok singo kothomano khnawi sing tamo srwngjaknai man je o tiriya choritro tamo hwngkhe sing orono busina nango je baksa bihik rok wngkha bwsaino belai kheno maya khaio tai a bwsai busina nangnai ani je bihik ano maya khlaio hmabai bo bini bwkha noromoi klai sake bono yakrai rekha hangke abai bwrwi rokno o tiriya choritro o bo klaio tai jotoni bihik no maya khlainai tamokhe maya khlaipono ani bihik biang thang biang laisu tamo bazar thang tamo kagos document no update khaina thang tamo bank o thang tamo phone tui bahaike bo tam phone nai abo wngkha tegel nani nangnai tai jodi abahaike bwsaitwtwi jodi nijini bihikni choritro no kaham ke mwrwgwi kaham ke naikolia hangke o bwrwi rok tiriya choritro o klainai tai tiriya choritro o klaikha hangke o bwrwi rok tamo hangke borokni je sakni motokma je sakni musungma no musungwi phainai tei chasmai buibai tongnani nainai jodi a musungwi phaimani jorao jodi borok ni je wansokmani je saksa singya ma tongya masalaya buibai hingke a joro ni saksa puno thwinani rajignai tai bwsai bwsano puno borok poknani raji tongo tei aboni bagui no asa jora sogya sini nijini bihik no kaham ke no naikolnani nangnai hininnai o tiriya choritro o sajaknani nango phaidingkhe khajang takotai bukchang norok kothomano khnai belai no khana tokjakna tai belai no wansokjaknai mankana ang khakhaio o kothomano khanawi norok belai no khana tokjaka tai jotono saibo manka tai norok o kothomano norok share khlair di je sini tiprasani bisingo belai kheno je bwrwi bwsa kharlai tonglaikha tai jate sotorko tongnani bagwi jara bihik hindi bwsai hindi jate sotorko wnglainani bagwi tai kumunjala bai ta khariya baire rogo ta khalaisitong aboni bagwi tai phaide tinini bagui asung sitong tebo kaham noro ani kothoma nainai musungkhe like comment share tei subscribe bell icon khaina bagui ta pokdi tinini bagui asung sitong jotongna hambai tai khulumbai kya।